Pella-pellangi kopi tantanu, Cek. Maelo hita rongkana, messang cerita mutuanangi. Hai, bawa lo, iya mana bekki suro. Aja na manu-manu merennuang lo telang. Mabburu ti maddaha-daha, apalagi ko engka to pole. Sama na decce disuroi mabberru. Namattungku kasusu tu nrala komporoki di bolae na. 10 pitu kasusu na tantana, Cek, ko nrala bolae, kamana komporo'na. Oh, iye. Kasusu dia hangeng baha koro henna ditarai komporo. Apa dapo'na ita mana icce koro nataro na. Koro ita mana si sonni. Napilei ro anake ko nrala komporo ke lokki napake. Elo'na seddi matae, elo'na dua matae, elo'na pitu matae. Alena tommi ha makuttu. De tuo komporo ke, Pak. Hah? Siappu memang ni kapang itu gasna, nanna engka manu lana sambei. Aku na pale koro te lah, lamola ditumbaki mannasuiki. Wahai anak-anakku dan adik-adikku para remaja putri, kalian saat ini sudah mulai beranjak dewasa. Jika kamu suka makanan enak, masaklah sendiri. Jika Anda belum tahu memasak, belajarlah sama ibu, karena ibumu adalah guru terhebat yang ada di dekatmu. Paling tidak, belajarlah dari dia dengan membantunya dengan hal-hal yang bisa kamu lakukan. Dan yang terpenting juga, jangan pernah takut untuk mencoba hal yang baru. Karena dengan mencoba, kamu akan belajar dan tumbuh menjadi pribadi yang lebih baik.